Kardom. Election ketebokpiklo, non April 9 lo. Non kevangji achiklo. Nanglitum komat hasi kejok ma, chesik-etlo ma? Adohok atum abangke chesik-etlo tahailo. Ne labangso abangphu aphansi kejokji, chesik-etlo tahailo. Adohok atum abangke kemanghu komat aphansi neli kejok nangpo ma? Ajehak atum abangke ne labangso party alongsi jokji pulote ne kelongji asong an sitame longdundedetpo. Lason kamatha atum pusitame dolo. Mate ajehak atum abangke ne labangso party aphansi ning kachingsam mate ne labangso party aphansi kejokji pu amethang aning kere pen mate alangli aning kachingsam pen kejok atum pusitame dopo. Ma ajehak atum abangke kapajok bor-i mate kether kehap pen, dei, nang labangso party alongsi jokji pulote ne lata nangpiponpe mate lason lason avarsai sitame nangpiponpe pu lason kether kehap pen kapajok pusitame dopo. Lasi election abang ketebokpiklo, ilitum social media along pusitame prekjam prekjam alam pusitame ilitum thekpon longlo, ma arjudun longlo. Sitame ilitum ajat le matha pusitame ining aklong pen matha pame lapen abangphu aphan ilitum pangthek pamesi ilitum jokdun nangpo. Ilitum non dobom mate non ilitum Karbi Anglong along dobom asorkar aphan ilitum ning ingsamlo ma? Mate nanglitum sitame ning ingsamlo ma? Labang ilitum ining aklong pen kacharju abang kenangsotlo. Mate ilitum Karbi Anglong along la-an sosesi kachingthur do nangji mate jakong kelong nangji, labangke ilitum kacharju nangji kenangsot. Ajat le chethan pusitame ilitum rong aso mate rong arat atum ke chesik dinglo vote kejokji aphan. Alanglitum jonghe le vote kejok adim helo pusitame alanglitum vangji. Lapen ke inglong arlo gari motor lele adim pusitame alanglitum adon arap ahem sangkoksi alanglitum vote epak jok tekangji. Lapen ke komane atum abangke sarpi sarpo amek ave alanglitum adon arap mate alanglitum ahem bang ahemtun atum nangri seset seset alanglitum vote epak ajoine nangjokdunji. Kopi apotsi labangso vote epak ajoine alanglitum la-an nangkachepaduk ma pulote alanglitum kamatha, mo arnisi bak ke ilitum Karbi arat atum pusitame ringdok ringni pen dolongji ma pu. Pu aning kethe pensi alanglitum jonghe le helo pusitame alanglitum nangjokpo. Halabangso arni alanglitum mate ilitum arni keme arni pusi hokponlo. Sitame kedamtang ahut pusitame ilitum thekpon longlo. Keduk kelak aphan ko-ansi kanghonpon ma, mate inglong arat atok ano aphan ko-ansi kanghonpon ma, lake rat atum pusitame theklong prong. Sitame town along kedo atum aphan ke thanglam ave, alanglitum asap sap sap su pusitame longponlo. Sitame hala inglong arlo kedo atum mate atok ano kedo atum tovar longlo ma, me lang longponlo ma, mate school mesen mate kacharli ahem mesen ason longponlo ma, mate se kachelang ahem mate ilitum sodet un-edet pen tongsekot pen kacheponji ahem ilitum longponlo ma, lata ilitum thekdam longlo. Vote kejok atum ke alanglitum aning arlo kamatha kaiketa lahelo. Mo ilitum ning kachingsam abangphu aphan pahaidunlo pulote, mo haidet pen mate arleng kethe pamandet pen alangli ilitum aphan nanglangponpo ma, lapen ke tovar mesen ason nangpiponpo ma, mate school mesen ason, mate ilitum se kachelang ahem mesen ason, mate mane keduk thektik ahem ave arir ave mate hemepi heme jangre, mo arnisi bak ke itum aphan nanglangponpo ma, lason kamatha atum pusitame dolo. Lapuson kamatha pen vote kejokdun atum pusitame dolo. Sitame atok ano inglong atok ano along langdamlo pulote ilitum avelang. To, sitame ilitum abangke ready lo he la vote kejokji aphan. Nangli pusitame ready lo, neli pusitame ready lo, labangso election along ilitum kejokdunji aphan ke. Lapen ke isi ilitum karju nangji kenangsot ke, candidate atum abang alanglitum ready lo ma? Sitame ilitum hala kethurjivek candidate aphan ilitum chininelang. Social media along sitame ilitum theklongbomlo, amuk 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 si kethurji pu arju ke arjulongbomlo, sitame ahokpet lahelo pu ilitum non amat ke chinidakdelang. Social media along ke ilitum arjudunlongbomlo, amuk amuk abangphu si thurji, mate amuk a-party pen ke amuk si kethurji, itum arjudun longbomlo mate thekdun longbomlo la social media along ke. Sitame ilitum kachinivekji, lahelo kethurvekji, mate lahelo candidate veklo pu ilitum non amat ke chinidamdelang. Sitame ilitum angring abang ke thekdun longbom. Lapen ke candidate abang ke ongthu muchot. Party tin along pusitame ilitum ticket ajoine prekjam prekjam alam pen kachebok, mate social media pen lihi lihin hin lam kachepangjar lapuson ta ilitum thekdun longlo. Ilitum do thekthe, sang thekthe, mek jang thekthe, no jang thekthe, cho thekthe, jun thekthe, lapu anpin alanglitum ticket kachithi lapuson ta ilitum social media along thekpon longlo. So a-ticket longledet na pu alanglitum kamatha chepasung. Kopi aphan ne neli chinine, mate ahok ahak Karbi arat akesung along karjap thipji aphan lo ma, mate alanglitum ahok ahak Karbi Anglong akar-i mate Karbi arat akar-i kapaplengji aphan lo ma, do thekthe, sang thekthe, mek jang-i e. Mate alanglitum methang jongjong ale aphan lo ne, labang ke neli pusitame chininamdedetlo. Tame neli nanglitum aphan eson alam abang ke than kangtung abang ke lalo, politician aphan ning chethe varet nangne. Alanglitum ahokpet choklim kevan ke kali. Alanglitum thapjai titi. Nanglitum ta thekdam long, mei meeting along kethan alon dopikpik lapen jumepikpik. Alanglitum jumesen jumesen alam ilitum aphan nangparju. Lapen ke alanglitum alam karjulong ateng pulote ili ning anta chelarphak chelarphak titi. Bonsitame halabangso alanglitum mei meeting along nangkethan ateng pen jumesen jumesen alam chak mate jumesen jumesen alam ke alanglitum keplengple si ke-ong. Ajahak along abang keplengpo mene, klem pejai pejui angbong he. Bonsitame keplengple adim si alanglitum ke-ong. Itum ketheklong an pusitame. Damtang ahut pusitame ilitum thekdam longlo. Ajat a-party along pusitame ilitum kachobai abang ke thekdam long. Mate ilitum aphan nangkebai alanglitum alam dokpikpik lake nanglitum an sitame thekdam longlo. Ajat a-party along pusitame, Congress punoi, BJP punoi, APHLC punoi, ajat a-party along pusitame ilitum thekdam longlo. Anuttin a-party atum pusitame amethang a-party aphan kachepahai tetji aphan alanglitum do thekthe sang thekthe la anpin lo. Lapen ke rat atum pen jumesen jumesen alam kachethan mate jumesen jumesen kachethan kachemum pusitame alanglitum dode sangse la anpin lo kachethan. Ajat a-party punoi lake BJP atum punoi mate Congress atum punoi do mate Karbi Anglong sitame party kaprek kaprek atum pusitame alanglitum pusitame hedi do thekthe sang thekthe la anpin lo amethang a-party aphan kachepahai detji aphan. Lake komat a-party aphan si kapahaiji ma, lake rat arideng si dolo. Rat atum pusitame non ephoi a-election mate a-vote abang ke ador keso a-vote apoi lake ilitum mesen abangphu abangphi aphan si ilitum pidun nangpo. Ilitum labangso abangphu si ilitum aphan nangkanghon pon thekji mate ilitum aphan nangkelang pon thekji mate ilitum aphan emehang nangpaklar pon thekji mate ilitum alongri nangpaklar pon thekji. Lason ilitum lang pame si labangso ador keso a-vote abang ke ilitum pipon nangpo. Nanglitum pusitame piponnoi, neli pusitame lasonsi piponpo pusi matha ponlo. Nanglitum pusitame matha pame pen lapen ke matha parsik pame pen labangso a-vote nanglitum pusitame jokdun, neli pusitame lapulo. Lasi don marli atum, labangso videos ke la-an si kangtonlo, dome thakme, kardom.